Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí hodún hotá hoóddiya, endilla kiyólla obus tuáñra, endilla obus kiyólla hotá hoór. Hoóde fara yían hoóde zolai di félogói, gura fuaindór uddá hoóde mari félogói. Hon kitabot faiyó, hon kanunot faiyó tuáñra? Rosul sallallahu alaihi wasallame hás munafek zibá accíl, híbar fua iman ainné. Rosul sallallahu alaihi wasallamor háiya fani uddá maiggé fuaye. Añár bafore ekká iman aní fare fán. Ki hoiyé, háiya fani loi zaiyóre uddá diyé dé. Toóu uddá ki hoiyé, mut añgói mut háiyum, aññí fani inan no háiyum. Toóu munafek ói baujud Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Ya Rosulallah, añár bafore aññí kotol goríyum né?" Munafek de tolla. Hoóde, "No, kotol no goris, bafore kotol gorí no fari." Albotta hosúri goijjé ezzone dóra diyé de yían honó añárattú honó gom lager de no, perecani tuáñrattú beci lager. Hoóde fara yían zolai dogói. Yíanor mazé asé de gura fuain uddá hoóde mari félo. Endilla obus hotá hoódde ín tuáñra. Endilla kiyólla obus manúic? Ekkán fara zolai dile, ekkán fara uçí gile goi, duniyar mujahid beggúne zaiyóre sai ekkán fara boi fare né? Fara asé, honó osubida nai, goijjé de gollot goijjé de, ítarar sáza Allar torfóttu óibo. Ítaralla sáza hámaká aibó. Hoóde gura fuain uddá mari félogói, Rosul sallallahu alaihi wasallame mujahid ókkolore hoiyé de, kaferor, kaferor maiyafuaindóre át no lagaiba, bura maincóre no mariba, gura fuaindóre no mariba. Zetará tuáñrar loi mukabela goittó aiyé, ítarare mariba de hoiyé de. Yá musolman hodún ezzone hosúri goijjé, beggín bóle mari félaito fara thiya. Tuáñra hon kanun hoçé faiyó ín? Í hottóra mujahid, añáralla mujahid, añárar báiyain, honó osubida nai. Ocánti lager, dóra diyé de yíanor mazé. Filistinor mazé eto boro boro mujahid ókkol cóhid ói giyé goi de, eto boro mujahid, boro boro mujahid ókkolore dóijje de, ziyónor mazé aijjó asé. Hondilla gorí gura fuain moijjé, hodún moijjé. No moribó ki, no dóribó ki, bout dhila ói zaibó goi. Ar hodún hodún beu giyawa, bus olawa, bus nai de hodún koum asé de añárar koum. Hoóde faragán zolai dogói, beggúnore mari félogói. Ó bekuffá, hotá hoódde ín hotá de tui. Ezzonor zoriya 10 zonoré kotol gorí fare né ki? Sorasori tar no sinos? Bekuffá hotá kiyólla hoó, mondu buzí dong de. Zalai di félaiye, hokkán fara asé de ín. Hosúri goijjé eri, mujahid ókkol dóri diyé eri. Tui farat zaiyóre hoóde faragán zolai dogói. Manúic ín beggín mari félogói, gura fuain uddá hoódde. Gurub bator mazé tui háiye corom nai? Allar Rosul ar no sinos? Ze hosúri goijjé, ítare mari faribi tui. Faijja thiyar keéngorí maribi tui? Tor góror mazé uggúa hórabi goijjé de óile, manúic íbare hókumote ziyólot dibo de. Góror guccí thiyar honó dibo né, beçaindór uddá, fuaindór uddá. Dustur kanun asé de duniyar mazé. Hoódde ín ki hoódde tui? Há? Galottú ze aiyé né hoódde né. Mujahid hodún dórai háibo, marai háibo, cóhid óibo. Filistinor mazé boro boro mujahid, PhD, boro boro duktur, digiri loiyé de endilla endilla boro boro manúic Israile tiyat mari félai de, guli mari mari. Hottóttor boro boro ín. No moribó ki, cóhid no óibo ki? Dóra diyé de ítalla hoóde de sáza asé, te sáza faibo. Hítare sáza diba de. Bekosúri uggúa manúic maijjé de óile duniyat táki jahannamor thíkana hoóde. Moulana Cádi sábe. Rosul sallallahu alaihi wasallame munafek zani baade yó fuaye hoódde, "Ya Rosulallah, íbare kotol gorí félaiyum." Hoóde, "No, kotol no goris, kotol gorí no fare." Añár zoriya kiyólla uggúa manúic kotol óito? Uggúa suror át kaitto de Rosul sallallahu alaihi wasallame haindé. Uára bekosúr manúic zodi ezzonor zoriya zodi 10 zon hári félaito óile, e gusor hoódde gurubor mazé, zuab keéngorí diba tuáñra? Tuáñra asu asu kiyólla goró? Ze dóri diyé, ítare, ítaroré sáza aibó de. Ín uddúa kuçót tuliyaré sáit goríyaré baade goré de. Tuáñra ente gurub bator mazé gal ekkán mela asé, zar zar bote tete hoódde. Hoóde ze fara dóra diyé fara thiyaré zolai dogói, mari félogói, en hoódde. Manúic ínottú Allar dhor asé né? Zano né? Kuran hádis foijjó né? Mone saá mone keén gor, ze hosúri goijjé íbare kotol gorí faribí de tui. Ar uggúa bekosúr manúic kotol goijjé de óile duniyar insaniyotor hótom goijjé, en hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam. Uggúa bekosúr maincóre. Toi tuñí Eto háwarore hoiyé buli, hoóde ibáye asé, ibáye tabbe, ubáye tabbe, buli beggín hári feli faribá né tuáñra? Zibá cóiccá gobá furuk loiyóre zibáye dora diyé, híbare gorí faribá de tuáñra. Íbar fuaindóre uddá kessú gorí no, íbar beçi fuaindóre uddá kessú gorí no faribá tuñí. Goijjó de óile Allah naraz óibo. Mone ze mone hoó en guruf bátor mazé hoódde, hoóde faijja thiyare zolai dógoi, mari felógoi. Endilla ken obuz manúic. 60,000, 70,000 manúic moijjé Filistinor mazé gura fuain só. Ítara hoón niki mujahidin giya zolai dógoi. En hoón niki? No moribo ki, cóhid no óibo ki, kafer ye dóribo, tuáñra ye dóriba, ín endilla. Ze goijjé ítare sáza di faribá de, ítar beçi fuaindóre uddá kessú gorí no faribá tuñí. Jaiz no. Ítar beçi fuainde, gura fuainde goijjé ki? Íte goijjé ítare do. Ze hosúri goijjé ítare gorí faribá de tuñí. Faijjare kessú gorí no faribá, gura fuaindóre kessú gorí no faribá, bura fuaindóre kessú gorí no faribá tuñí. Dustur kanunor hélaf goijjó de óile, tuñí duniyait tó bekar, akératot tó bekar. Dari usum, gori usum, kori usum endilla óibo. Asé fasé kela goró de guruf bátor mazé. Tuáñrattú ar tó beci ekটু. Hone maijjé ítare gorí faribá de, faijjare kessú gorí no faribá. Farar uore etek aiyé de yián kessú gorí no faribá tuáñra. Goró de óile insaniyotor hótom goijjó bana. Asé fasé goró de ne. Eçé uddúa, uggúa maincóre 10 maincé maijjé de óile, 10 zonoré kotol gorí ar no fare eçé. Ekzonor zoriya dunu goríbo né? Yá, yó tuáñrattú ze hosúri goijjé ítare gorí faribá de. Fara furat di felógoi, hoóde ítar fuain uddá mari felógoi, ítar guccí uddá mari felógoi, íba ki hoóde? Asó asó hotá en goitte goitte no né. Kuran hádisor baáre ham goijjó de óile hálak ói zaiba goi de. Yá ki, ín ki hotá? Asó asó no goijjó, guruf bátor mazé gom ói zagói na. Hosúri ekzone goijjó de óile híballa tuñí mokodima gorí faribá de, íbare sáza di faribá de, íbare ziyán gorá de gorí faribá de. Farailla loi ki sain goré? E farar manúic hoto beggín mari felo. Kiyólla asó asó goródde? Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, manúic ubar do, mujahid ók, zendilla ók, zin ók, kaida kanun Allar Rosulor Kuran hádis loiyóre bone zendilla ham gorá foribo. Tui eto mujahid uggúa dóri diyé, dóri diyé de ítarare sáza do. Cúndor gorí saiyóre ítar faijjare mari no faribá, ítar fuaindóre keéngorí maribá tui? Ítar báiyaindóre keéngorí maribá? Báiyaindóre to hosúri no goré. Yá hoóde hoóde beggín mari felo. Ín ki hoóde insán hoóde hosúri no goré de uggúa manúic nái. Goijjé, tadarat gorí ar ítarare Allar aibó. Ar nize bazi dekí de uggúa añárar tabbe háikké de Murafarar Nur Usen buli hoó. Íbare haçi aiccé de manúic óto 10 bosór baade oinot furi giyói. Eçé aiyóre Saudi Arob. Endilla hosúri goijjé de óile híte Allah ítare azab dibo de. Mondayi no goródde óile Allaye dibo ítare azab de. Kotolor bodola kotol Allaye diye de. Ítar beçi fuainde de hono kotol no goré, faijjai de hono kotol no goré, elakaye hono kotol no goré, bura maincé de hono kotol no goré. Hoóde fara yián zorai dógoi. Ó bekuf ókkol, hoóde ekkán fara bañdíte kiyamot zargói. Bangladecót taní guru sóolot dila goittó né? Uite uggúa loi zaibói, itar beçi ite loi zaibói, itar beçi ute loi zaibói. E haçahaçi dibo, maramari dibo, tablet besibo. Ín goittó hoóde né? Fara hokkán asé de ín tuáñra to furat dito mone hoiyé de né? Tó kená ín fara? Ze niki héndilla de asé, gollot goijjé, hítaroró sáza aibó. Aijja noóile hailla aibó, 1 bosór baade aibó, 6 mac baade aibó. Faijjaror kiyólla e guruf bátor mazé gal ekkán asé, ze mone hoó birik sára, tuáñra abas kudún doódde, birik sára gari sóraile de eksiden ó. Galor zoriya manúic duk fa. Beng more de bóle galor zoriya. Insán more de yó de duk fa de galor zoriya. Etolla zubanor zoriya Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, hoóde manúic ókkol jahannamot zaibói. Kiyólla? Háre hoódde Muaz rodiyallahu anhu. Hoóde zubanor zoriya manúic ókkol jahannamot zaibói. Etolla Kuran hádis no buzíleyó ulama ókkole hoódde fúno na tuñí. Ze husúri goijjé ítar lana sáza asé, faijjalla ki asé de sáza? Uggúa maincé tabbe gorér, jasusi gorér, hítare kotol goríbo de. Tui faijja kiyóre kene ítalla buli ar hoóde e farar manúic beggín mari félai hoi faribá niki? Allar Rosule kaferor de no maitto hoiyé de, beçi aindóre de, gura fuaindóre. Yá tuáñra musolman beggín mari félai de, ór fara yá no. Ki support goródde tuáñra Allar Rosul kessú no sino? Sompurno nizam mari táko na, báfo na, siyasot goró na. Filistinor mazé 60,000, 70,000 manúic mari félaiye. Hítara zori ar hoódde hítarar fuain mari féla goi. En kuan no foitto? Moot hodin óibo, moribo, furibo, uribo, biyaibo, endilla. Ze hosúri goijjé ítalla sáza asé de. Hosúri no gorí dile óile sáza nai. Etolla aijja lóti endilla asó, asó, hotá marra no hoiba guruf bator mazé. Gal ekkán asé cúndor gorí, beçer, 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 beçer goródde né. Tuáñrattú aró rokto zoler añárattú. Feth tuáñrattú aró beci furer añárattú. Bekanun, bekaida, kanun, kaida loi hotá hoó foribó. Tui kanunor baáre hotá hoór de óile, kanune tuáñre dóribo, tuáñre rukíbo, ziyólot dibo tuáñre kanune. Etolla dustúr kanun iín Allar torfóttu diyé de beggín. Kiyá manúic ókkole ze mone hoó hoibó, ze mone hoó goríbo etolla. Tuñí sur goijjó de óile tuáñr át kaçibo de. Gór guccí diyar át kaçibo né hono? Tuñí nize aiyó de óile tuáñre ziyólot dibo de. Tuáñr gór guccí diyar hono ziyólot dibo né? Tuñí kotol goijjó de óile tuáñre kotol goríbo de. Gór guccí diyar hono kotol goríbo né? Ya tuáñra faijja thiya undóra dógo en goddé. Era bout kili fúniyaré ocánti laiggé olla. Asó asó no goijjó. Juddó goródde kiyólla? Fara basaibólla, maa boin basaibólla, gura boin basaibólla. Maa boinor ijjotolla, e maa boinore mari felaitó tuáñra. Tuáñra den tóile utará tuáñra hóraf. Asó asó kiyólla goródde, gom ói zogói. Asó asó no goijjó, cántir sáte hotá hoiyó, demak loi hoiyó. Filistinor mazé 70,000 manúic mori giyé goi. Toi ítarar zoriya moijjé, ítarare beggín mari féla goi, en hoi faribá né ki tuñí? En hálot moói zagói de. Ze goijjé ítare action loiba de. Farar honó kessú nai, báile kessú nai, fuainle kessú nai. Etolla aijja lóti hotá inan no hoibo buli acá gorí.